mbaldo o fogole internet ke in way ndako simna nuun njokan no njala paax ngidma nuun a yoon na fa in site internet fe yoon fa Thiokh Production TV te fod no caméra fe o pog no El Hadji Sene a fod no micro le émission Njom Ñaala dako nom toxit nete fiyantana nuun les anciens gloires soɓ ka den caate ke xaye i ngara na saate fe na leel Ngosi a fog na commune Escaldia Sibassor ɗapta rokid kam caate ke xaye koy i ngar meke na saate fe Ngosi soɓit champion maak mbas yene o mbaxtaan fa den champion ken ana ref o leyna xe refna ndeysaan Naar Diouf meke Ngosi genu Gallo Dieng meke Ngosi genu o ndef champion maak yakarame koy o xebi sabab no ɗatle ten ref Mbaye Diouf a gen saate fa Cupaan kon o fogole internet ke o xe refna Gallo Dieng a ref champion fa maak a gen saate fe Ngosi fa Naar Diouf den ndef champion ke i ngarna xaye ɓisida den les anciens gloires a mbi jaloori Njom te miñ lool yakarame inchallahu rabbi i ngara kam Ngosi koy soɓ men famille ke soɓ men awna fo i ngentan ne nda itam auto leke nu nga'na Mbaye Diouf ten refa ten jango essence um a wekin kam a ɓek gasoil um a xotta in me Kaolack a ɓisida in bo saate fe meke xa waralun bug cosaan comme ne andoona yee ndeysaan émission Njom Ñaal a ñoowdita ke refna cosaan seereer kon o fogole Thior yakarame ne i mbika rek ndok kam mbin ne soɓ o fogole kam soɓ champion ke lamta den jaloor den lam jaar den bo tamba inchallah jam fa jam o fogole internet ke in way mbalda nuun in way njoka nuun njal a paax a paax ngidma nuun itam leya nuun rek i ndako numtooxid no émission Njom Ñaal ne te mbiyantana nuun soɓik ancien gloire ke caate den njego ɗayo maak itam nda bo i mbiya dara itam i ngidma Allah subhanahu wa taala njunetelen Muhammad sallallahu alaihi wasallam feccina in od a ci'a in kattan bo i mbago ndeta ngara nda itam i soɓ ka itam soɓadina jam mbas jam itam nda bo i mbiya dara itam i ngid xay no ten le grand chauffeur xay no ten sababu bes feke xay te ref Mbaye Diouf yala Cupaan i njokana njala paax paax na disponibilité fe a bug a keke jeg nda o yalla subhanahu wa taala e sogano dogal El Hadji Sene a fod no micro le Thiokh Production TV Njom Ñaal a fog no ke no ten ref caméraman fe i soɓit koy na saate fa maak saate cosaan meke ref Ngosi te ref saate fa andoona yee saate cosaan o saate adeno seereer i soɓid ina an ancien gloire wa mbi'na jaloore Njom cosaan ya Njom andoona yee may e o njiriñ nda yakarame ke de mbi'na jaloore me de ɓisna caate ke fo mi ɓisna ke no ten valeur Njom o ref an ten ref Naar Diouf a gen Ngosi nda itam Naar a soɓ men champion maak itam wa andoona yee a ndabidan xan fa teɓ te ref an Gallo Dieng i soɓan meke no saate fe ndeysaan a Ngosi kon ne i mbika rek kami suɓuna kam ɓasil ne soɓil kami ngentan ne soɓin kam o fogole yakarame bo i mbiya dara i simnin bo pare i simnangan koy te a dalna in ba pare i sogo lamit ke no ten ref jaar fe Njom ne nda itam fogame o refna kam saate rimel maga maak maga fima jaloore a jega na gentuna fi ngentan ne a jega na ñotuna fa den xaƴa ba fiya dara andame xana gidmi ke no refna i saate fe mbaldo tokor Naar Diouf akay no El Hadji Sene nu mbede jam maxey sante a roog sante a waajur ke mi gidmum a roog sante waajures simin saate fe fop gidma saate fe fop yaam o kiin ku ta jegna no saax rek saate fa andamu taaga
saate fe den ndammu teen bo fi ke fi man njom ref me ref man njom fop saate fe ndammu teen paap ke mi ndama teen maagoy mi ndama teen saate fe fop a ndamoyo teen vraiment maxey gidma den yakara den ku refna koy a mbi'an na mi yem maafrel jaran o ɗinta den ku refna mu retoogu man njom da ndefaam a mbe a koɓ a yong a koɓ parce que yaaga njom xaw fo njom ñaar fo njom o yeng den jegu ka i yongoogu maafrel bo roog a yaar no njom xaw bo yene njom ɓuuɓ a garatna i soog o ndokaan ɓuuɓ ke o ndik o ndik bo nene ɓuuɓ ke commencer a ngupatoyo doole jom xaw ke ndaa mu refna ndeysaan bo i ngaran njom xaw ne yaag fo ñuɓɓuɓ ne yakarame xaye o xeetma Mbaye Diouf fogaame a foga no ke andoona yee ten taxu keke waag o jeg ndaa itam a fonk a ceereer a bug ceereer yakarame te jaranin fop ndaa itam a bugo lalit ke andoona yee o ten ref we mbi'na carrière njom faak we mbi'na jaloore njom faak to no jamono feek actuellement mbeñateer mayu a ndeta na mu'a to a mbara no ñuf mbare kon taxu Mbaye Diouf a fokata in i ɓaato ngar meeke xaye nam ga to ke andoona yee ten ref Thior Production TV a ref yo'nu xa njom ñaal fo xin ten def ndeysaan émission ne xaga o xaye ke andoona yee a partir i mbadina meeke xaye soɓa mbinof soɓam ka ɓaslof d'abord jegoɗayo maak content lool gidma nuun a paax gidma Mbaye Diouf we andoona yee ten gartu kene fop parce que depuis ndiig na a xooy axam a layaam o ten a layaame ka i mbugo ngar mexe ne laytanona rek roog dogal te soogo ref xaye ndaa vraiment jegaam o ɗayo maak xaye content naam xaye content lool neke soɓaxama kam saate es soɓaam kam ɓas les vraiment ngar lamtaxam ka andoona yee kam andin reef teen bo sutu teen na jam vraiment content nam teen gidma a Mbaye koy a paax yaam kene ka taxa saate fe andoona yee a ndet a ba mbeecang a andatongoyo anda ko mbetandu ye wax deg oxe ke oxey no saate fe oxe fi'a nangam fo nangam yaaga mi do jegaam xaye o ɗayo maak content nam xaye gidma radio leke content na teen layaam yasam a jofa paam yasam te jofa paam nuun we ndefna teen njala teen fo we andoona yee a yakara teen fop yasam roog a damta nuun a aar no laqa nuun ma yaqa fadkeerna vraiment content nam xaye joka njal ñaar Diouf champion fa maak i njego ɗayo maak itam xaye koy in sogo mbaag ngar koy ne ka andoona yee bo i commencer a émission ne ndax naar a waaga laya in ke refna timu mi koy o cegandum refum i soos ndimaxam i refo cegandum ndeysaan i njokana njal a paax i andoona yee anda o timole le i ngar koy no ke andoona yee ten ref d'abord bo doom adama ɓeera no ke andoona yee ten ref parcours um fogaame i ndeɓanong o kiin a fi'an ndax i mbaga an Naar Diouf o kaynaak a reɗ'u wala Naar Diouf o qooxo wala Naar Diouf a janga école avant te ref ka kam i njom ne fo Naar Diouf fi xooxum we andoona yee a deɓanongta ite commencer ka njom itam a jega wa andoona yee wax dëgg yàlla na saate fe ndeɗ'u wala boog i njom ne don ref wala lamana lam no faap wala boog ne yaayay tokoor ke merci mi koy wax dëgg njom kam lamin kam so pape sam maafrel te ref no courtier la in ngar lam njom njom mi tam yem defa ten mi kam gayoogu ngaynaak rek fi'oogum mosimo rok école kam gayoogu gaya bo neen rokum ndut rek xiidola rok ma ndoto xiidum finalum njom njom yaaga mi andim laxar fange a qooq ngaynaak ten an ma an après nak retam Dakar nak ngote tongo ye njom ne rok na mi jalata maaga entraîner ata jalata ma mais nak ngano ngaynaak inorum sogo garno njom ne sogo ret koy Dakar ndax xu rok na itam njom yakarame a jega na andoona yee naaga wajantel te ref wallu léeg-léeg ko xa rok na njom waajur fa ngoor d'accord ke wala léeg xa rok na njom yaay fe ndeysaan bukkeer ndax itam naar ye andoona yee roog a fi'a o xat ngaynaak ne njom ne a rokom o laye lamano lam na faap ndaa itam o lam nak nu ga'oona a jega na andoona yee a retanga bo njiriñ a gara xana jeg na baajur ka mbagna nam naar a wajantu d'abord ke andoona yee saate fe anda yee ngoosi naar koy a refa xa andoona yee roog a ci'an koy njom ne a waasta yiif to mu te reta itam a yo cungel maaga yo njom ne moom ne waajtugan ma ten refu rek ye andoona yee maxey roka no njom vraiment faap sa d'accord a teen yaay sa d'accord teen fop sa d'accord teen ta fela den lool fi'an ta fela den lool yaaga maam koor soxoy ñoowa wax dëgg ka fel'una lool a cooxaxam teen tegtal a layaxam teen laytala me waɗ i nangam fa nangam um reta teen gara teen vraiment saate fe itam a ndamoyo teen den fop mum reta ta jarana den da ndetoyo ma a yong ma rek comme laytonga ten a mbugoyo njom a yoonaxamoyo teen ñaal fo yenges fo kiran vraiment fi'am teen ka andoona yee wax dëgg mi fo saate fe mbogun mi fo pin ke mbogun mi fo mbina mbogun i kam ke andoona yee lamano itam ndax soɓa meen wa andoona yee avant o gara a ndefa champion ka andoona yee nana den de mafna saate fe wala boog may e wala boog a refa ka andoona yee wax dëgg yàlla aussi ndax léeg-léeg ko ga'an kin te avant mafrel soɓa meen champion nangam et avant mafrel tam
i njom itam ke taxna rok taaga laman ma lam ndax soɓa men champion ko andoona yee pir kamil a ndeɗu a ndef na gox fe wala na saate fe i kamil soɓam men champion kamil oxa da lay'oogna Fapotew Sene Fapotew a bindoogu oxe genan mbinene fo oxa da laya Yaro Baax Sene den mbog faap mbinanangen o maages Moustapha Diouf itam oxey mene mbinegenu ka fog no wena ta mene den taxu gariiden mene ndaa wene den soɓu men da maafrel ande ten champion it koy a mbaagunoyo lool a njanga a ndeta bo faya ko o buj faya ko mene fop ka maafrogole men a njanga drapeau i kena laytonga te yaga ñoom ɓuuɓ maye ñoom xaw reɗ'u men ndaa wax deg champion a reɗ'u no com i yeda njanga laata ke den jangum yeda mbasa njom rek mbota laat den ten laatoogum kam i ngar njom ñokoy te ref wallu i njom ɓuuɓ fo njom pat layano tam adoxto wala boog xam xupo ke andoona ten fi'o kam com keen fop koy fi'anum wax deg mayu parce que depuis yem départ kam lang me yaga njom xaw refu men fi ten mayu raw gadu fop bo presque em roka poids léger yaga njom xaw moƴ mo maafrel com ɓuuɓ ke yaga maye mene yaga o ɓuj yiin a coombi yiin xalambas yiin ten na mbaka com ɓuuɓ nda itam vraiment roga ci axam koy wa iri mork no njom xaw o ande mbir njom xaw refum mba njom ɓuuɓ refum murtuma ten rek jeg ten résultat nda njom xaw koy vraiment fi'an ten mayu fi'am ten mayu jangam ten xa drapeau xa mayu no caate mayu mene njom xaw ne njom ɓuuɓ ne itam mbaka selikan njom ɓuuɓ itam ten falaktum parce que yene com xaw ke presque birale jegate com ɓuuɓ rek ndefatum men retam Dakar it fi'am carrière Dakar maafre maaga combat ka mbad nak 5 combat musim mo jeg defet Dakar bo i ngaran kaaga d'abord i laya ye compat te ref ka andoona yee wax deg mi a mata in e jaxlan iskoy a katana in andiran kon i ngaranga meke xaye i mbaag i njem o expliquer o ndik bo ande com pat neke commencer toog wala neke ret toogu ndax ne njom ɓuuɓ a fitel tirage naaga njom pat a fitooge wala bar catégorie refu wala boog a jega o kiin o kiin jega jeg doole of rek gar bindoox njom xaw fo njom ɓuuɓ nande parce que njom xaw yaaga tirage ne o maxande refoogu yaaga o maxande ten na mbi'a tirage mbina ko naka fop ndora den o ɓek no maxande ngar ɓek o ɓeef rek sut raw gadu ten jeg'u o nananga raw gadu oxu xupidna rek o jang ten refu raw gadu yaaga njom yeng i ngaranga raw gadu ka i ngaroogu rek o retanga o maafanga rek o soog o ret bindok o maafanga rek o ret da mbinonge maafa o leŋ o maaf o leŋ rek kan déclarer rek kam fe prix ko poy kam o dekanga o kiin bo ta ɗong rek o ƴuug ta ƴuug arbitre soufflé o maafanga rek o ƴuf ret ta dala ta bindonge maafa o leŋ ndeta koy boya roga feedna da ɗeetu koy liste kene win maafna da laya o raw gadu ku dadna o jangu o raw gadu le i yaaga ten i maaf roge ta ref raw gadu yaaga ten i maaf roge yaaga tirage i ndeta koy bo tirage a gar tirage ni itam da mbi'an o maxanda ye tirage a garna poids léger poids lourd kene yaka tirage nda o maxanda rek mbinanga fop rek ɓek no maxanda rek o kiin a gar ɓek o ɓay rek a sut o garanga wo mbir ne o suto ɓayof o suto kene a kaytof lalit ten ta detale diw wo fa diw xetu rek ndet ƴuug i o maafanga da nguyooxe yen na a ndonong mana ba tirage ne fagna da mbi deuxième tirage a ɓekatin no maxal le boya xa pir ke mbag ka nene a tirage togu no jamano faga itam na drapeau a jeg wala boog xa drapeau xa ka ndeɗu naka ndeɗu pis a ndeɗu wala boog vert jaune rouge wala moñeta fun wala bois rouge yaaga drapeau refe dara drapeau ko jangogun ta ref cuɗik sax ko jangu ta ref cuɗik mba cuɗ tadik i yaaga drapeau moom vraiment refe dara i ndeta ten koy no xaw ke ndeta reta bo drapeau fi a jegata pis sax mbeta tane itna daal ta commencer na jega pis ten a tane tu nda tant que i commencer a yaaga drapeau waaga fe mar bo roga feed o jango drapeau gar ta ref cuɗik mba juni fo nangam rek o gat leyel nda sel in par jango drapeau la rek o jango drapeau la ten ndeɗ'u ke andoona yee ten i mbugu nda yaaga wax deg njom jege valeur dara yaaga jege jamano faga itam njom pat ne avant i ngara ɓuuɓ ne njom pat ne a refa ka andoona yee leg-leg no saate fe Ngoosi yakarama jega caate ka mbiduna to champion ne te jegtina meke Naar Diouf na Ngoosi naga champion a jegtun caate lakas ke nam nu mbajantoogu fo anin na jamano faaga waago laya ine o retoganga ngel xalatooga xana ngar com kaaga to nu ngetanga itam a refa pir ka andoona yee wax deg yala njom pat ne xana ɗom ɗomoogu lool wax deg a jeg parce que yaaga mene mi fa Escaldia in yoonoogu fa Escaldia rek ne ɗumen in wa andoona yee ina yoonaayo maafrikeelo yo ngeta fa pir ke ngeta koy wo nanna fa Lirou Diane fa Simka Njila Sem
wene den i nqetogu wene moƴ'u nqeta fo xe da layti sas linguère et cetera wene dal den we andoona yee den i nqalatogun jom ke njom nu i ndeta daal i nqalata ye bo i nqetna moom xana ɗom njom ne xana ɗom lool to xana fel lool i wene daal a refa wa andoona yee den i nqalatogun jom ke den i mbajan roogu den tamit koy a nqalatooga ye wu da nqetan jom a nqetanga fa in xana ɗom njom na xana ɗom a reɗa wa daal in wa andoona yee daal in wiin we moƴ'u mbudana mu i ndetina jom to i nqete maaga rek wiin we njeg ke mbudna fel na den